Yie ziux meih. Gaeqv laaih oc. Deix normh maeng maeng nor, mv deix aengx siqv naeqv, normh gunc. Mv deix normh hnangv gaax ndaauv ndaauv nor, maeng ndaauv nor deix gunc siqv. Naaiv mienh muoz, yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic caux yie mbuo mangc oc. Naaiv, pai jiex mingh hitv zungv aengx mangc daaih pai liuz camv hnyangx aqv. Wuov ni, pai liuz ndopv naaiv. Naaiv haaix lauh zungv buatc pai nyei orqc. Naaiv ni, mbuo pai liuz ndopv se yietc bung mbuo pai deix, mbuo mv zeiz se wuov ngaanc nzengc, bei bung mbuo ngaanc naaic nziev nziang ninh nor se naaic baac aqv. Naaiv ndiangx-ndopv naaic dorh daaih yungz. Wuom ninh gan naaiv faaux, gan ndiangx-ndopv faaux mingh yungz. Mv diuh se yietc diuh hnangv mbuo gorngv gaih mun ndie, buoz-zaux mbungv mun. Se meih mbuo dorh mv diuh daaih nongc daaih ziemx diuv buov hopv lorz haaix. Ninh yaauc caux zengv wuov tengx mbuo maaih kaqv. Ziouc zoux ndoqv jorngv nor se dongh mv diuh naaiv lorqc mienh muoz. Maiv duqv mbuo Iu-Mienh waac orqc, mbuo fu'nor heuc mv hiuv duqv mv diuh naaiv. Naaiv gorngv zunv ndau haaix lauh zungv maaih, haaix nyungc ndie zungv maaih lorqc. Naaiv, caaiv se mv diuh ni. Mv diuh naaiv saa nyien ni. Saa nyien yie mbuo mv qiex, mv nangc benx. Oix haih cuotv biangh nyei naaiv. Naaiv, naaiv oix haih cuotv biangh nyei naaiv. Mv diuh ndie naaiv dongh hnangv yie zungv maaih video yie ziux bun muoz-doic mangc nyei naaiv. Saa nyien naaiv yie zorqv nqaapv zengv wuov, zorqv fangx nqaapv zengv wuov hnangv ni. Deix ih jiex hnoi ninh cuotv biouv gan zengv naaiv. Mv ziex ninh mv nangc haaix ziangh. Naaiv cuotv nzungh nyei. Zungv zuangx duqv 2 hnyangx 3 hnyangx ninh hnangv nor deix hnangv. Mbuo nyei ga'sie mun nor haiz mbuo zorqv daaih, zorqv ninh biouv daaih, morc muonc daaih zoux ndie, dongh diuh naaiv. Caux mbuo butv haa hnopv nor haiz, mbuo zungv nongc diuh yaauc. Gorngv zunv ndau naaiv maaih zungv maaih camv diuh.